¿Qué tal? Bienvenido a un nuevo episodio del Maletín del Chamo. Yo soy el Chamo del Maletín y esto es un episodio nuevo de ¿Qué vehículos uso? So seductive. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. I'll take you to the candy shop. Yeah. One more taste of what I got. I'll have you spending all you got. Come on. Keep going till you hit the spot. I take you to the candy shop. Candy shop. Candy shop. Candy shop. Candy shop. I take you to the candy shop. Candy shop. Candy shop. No, I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Mi nombre es Vicente, tengo este Ford Fiesta motor 1006, 100 caballos, 16 válvulas. Mi primer coche fue un Volkswagen Golf 1009 TDI y la verdad es que significó mucho para mí, ya que fue el primer coche desde que me saqué la L y quise modificarlos, pero bueno, pasaron muchas cosas y no se pudo. Actualmente tengo este Ford Fiesta, llevo ya más o menos casi 2 años con él y la verdad es que súper bien, me ha gustado desde que lo compré. No sabía mucho sobre este modelo, pero cuando lo vi la verdad es que me enamoré. Actualmente tengo varias modificaciones en el coche. Tengo los separadores de 2 centímetros en las 4 ruedas, tengo la suspensión roscada, detrás también le tengo la suspensión con los muelles un poquito más duros, también le tengo los faldones laterales, el sobrealerón que va en el alerón y un par de cositas más también le tengo. En sí tengo todo el coche homologado, tengo los separadores, la suspensión roscada, los faldones laterales también lo metí en la ficha técnica, el sobrealerón también lo puse. Y a futuro sí, dentro de nada ya tendré el escape homologado, le pondré el intermedio y el final. Y también me gustaría hacerle una barra de torretas en el motor. Y estoy fabricando también la barra trasera en el maletero. La verdad es que con este coche me he quedado muy enamorado, pero sí que me gustaría tener a futuro un Honda. Y en sí sería el modelo el Spátula, el que le dicen Spátula. Y si pudiera elegir cualquier coche, el preferido sería el Porsche GT3 RS, que eso ya es el objetivo final. Para dejarme completamente satisfecho, me gustaría tener un coche que sean unos 300 caballos. Mis redes sociales sería VicenteCP_33, es mi cuenta personal, y la cuenta de fotografía y donde le hago modificaciones al Fiesta se llama infocus.us. Un saludo a toda la gente del Maletín del Chamo.